So, my people, welcome to this week's episode of Hopeful Me Podcast. And as una sabi, this week na Pidgin week. So, wetin we go dey use talk throughout this podcast na Pidgin. My name na Becca, and person wey dey here with me today na Miss Mike. So, our topic for today, we wan discuss, like, online presence and offline presence. You know how you go meet person online and how the person go dey after you meet the person offline. For some people, im dey dey different. For some people, im dey dey the same. The difference, e fit be good difference or bad difference. So, Mercy, tell me, with the amount of people wey you don meet, like, as you dey relate day to day, the amount of people wey you don meet, tell me, like, offline presence and online presence, if you are to, like, if you wan do the ratio, wetin you go say, which one dey more? Like, their offline presence, e dey dey better pass their online presence, or their online presence, e dey better pass their offline presence? Okay, so first of all, make I say, me, I no dey too dey online like that, and I no dey too talk like that for real life. I just dey dey my own. So majority of the times, I dey prefer say make I dey talk to this person online and make I see am for reality, 'cause I no go wan dey talk every time when I dey for public, and the person too fit dey like that. So I dey prefer online presence to offline presence because the vibe wey dey there for online, e dey better pass real life presence. No be everybody go dey open like that to talk to you for public. No be everybody wey go express themselves how dem go express themselves online to you for real life. So yes, I prefer online presence. Well, your point sha dey valid o. You know, in the whole expression offline and online, e get some people wey be like, they dey more bold. They dey more bold, like, online. You get this person now for all those people wey dey run WhatsApp TVs and all. If you even see the person wey dey run the WhatsApp TV, you go be like, Exactly. You no go believe say na the person. Na you dey do all this havoc. So, but then again, me sha o, me personally, I prefer offline presence. Unto say I sabi vibe with person more offline than online, 'cause sometimes I no dey too dey online, and if I dey online, no be every time I go dey feel like to chat or that kind of vibe. No be say I no dey vibe if you get presence online, but personally, e go better for me if we meet online, we chat, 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 chat small. The thing wey dey define my relationships to a good extent na when we meet offline, and then the vibe dey the same. I dey prefer if I, like, vibe with you online, we come meet offline, because e no make sense to me say we dey vibe online, yeah, and then we come offline, we come dey do like say I dey try force conversation and everything. The one wey dey even off me, na people wey dey look different for their online picture and offline they are something else. Hey, dey calm down. Guy. Make you no start to talk about this thing, 'cause that table. 'Cause people dey live fake life, sha. And some people dey dey photogenic, but for real life, No, that photogenic table, that one sha dey. Studio picture, that one sha dey. I mean, I understand say everything dey evolve. You know, person fit get iPhone, snap, still go do photo editing and all of that. That one sha dey. But e get some wey e be like say na AI dey run all the picture. You don see the person, you don get hope. Guy, you don see the person like, bro, this babe fine, or this babe guy fine, that kind thing. And then you go come see am for real life. Go come like, e no mean say make you go dey, you know, try dey improve yourself, say you wan impress person, but just dey natural. Be natural. Maybe say if person see you online, come recommend you for something, when you go come offline, no be say you go come, like, disappoint the person. Okay, imagine say person now come see one girl picture online, come be like say, hey, this girl go fit do model. Come call am. Come. How far? Make we meet up. Come meet up. Person come see you. The organization sef no go. So, like, make we just dey real. Make we just dey real for everything wey we dey do. Online presence or offline presence. So the thing be say we no get one wey better pass the other one, because this online dey here for when we no go fit meet physically. Na why online dey there and make the relationship for elongate. So e no mean say this one better pass this one. The two of them dey complement each other. So as people wey we be, E fit dey hard sometimes o, e fit dey hard, but anyone wey you dey do, make e dey in sync, like, make e dey blend with the other part of you. If you dey vibrant online, dey vibrant offline. Just try. If you dey vibrant offline, try dey vibrant online too. Esi, get any other thing wey you wan say? Na you don talk everything finish. Na here we go end for today. So make una dey active for this Pidgin week. Dey active. Peace out.